Oke, halo guys. Selamat datang di channel ini. Kenalin, nama gue Pandu. Gue dari jurusan Teknik Industri Universitas Jenderal Sudirman. Kali ini kita akan bikin eh, part namanya exhaust manifold ya. Itu biasanya ada di semacam alat di kendaraan bermotor ya, semacam knalpot gitulah. Oke, kita langsung aja bikin partnya. Oke, jadi yang pertama kalian harus lakukan adalah pergi ke sini. Kita ubah satuannya menjadi mm, milimeter. Lalu kita ke front plane, kita sketch. Pertama kita bikin center line dulu, dari atas ke bawah. Dan kita bikin satu lagi, center line. Dari sini ke sini. Nah, kalau udah, kita ke smart dimension. Kita pencet yang ini, garis miring sama yang tegak lurus. Kita jadiin 38 derajat. Lalu kita bikin panjang ini, salah. Kita bikin panjangnya 130. Oke, karena ini belum simetris, kita pencet ini dan titik ini pakai kontrol ditambah klik mouse kiri. Kanan kiri ini kalian pencet make midpoint. Nah, jadi di tengah ini simetris. Mantap. Selanjutnya kalian bikin lingkaran di tengah sini, di sini, dan di sini. Udah. Terus kalian mencet dulu lingkaran ini, dan ini ditambah kontrol. Nah, akan keluar ini, kalian pilih yang sama dengan ini, make equal, biar besarnya tuh sama. Terus kalian ke smart dimension, bikin ukuran ini menjadi 30. Dan yang lingkaran tengah ini 100. Oke, kalau udah kalian bikin garis dari sini ke sini. Lalu dari sini ke sini. Lalu dari sini ke sini. Dan yang terakhir dari sini ke sini. Oke, sebelumnya dipastiin dulu ya apakah ini udah rapi atau belum. Kalian pencet ini di blok, terus pencet rectangle. Ini sudah. Terus yang ini juga dicek. Sudah. Yang ini dicek juga. Sudah. Yang ini dicek. Sudah. Dan yang terakhir dicek. Oke, karena sudah rapi kayak gini, terus selanjutnya kalian pergi ke sini, trim entities. Kalian pilih yang board trim, terus dihilangkan. Nih, ditahan aja ya mouse-nya, jadi hilang. Terus ini juga, dan ini nih yang kecil juga nih. Nah, satu lagi yang di bawah. Nah, kalau udah kayak gini,
dicentang, terus ke fitur, lalu ke extrude boss. Nah, ini akan keluar hasil 3D-nya. Kita bikin ketebalannya tuh 8 aja cukup. Oke. Kalau sudah dicentang, nah nanti hasilnya akan kayak gini. Oke, selanjutnya kalian pencet sini, dipencet aja di mana-mana, terus ke sketch. Nah, habis ini kita akan bikin bolongan ya, lubang. Bikin lingkaran dulu. Di tengah satu, lalu di sini dipancing dulu biar keluar. Nah, yang di sini ada satu lagi, yang satu. Nah, kalau sudah, kita ke Smart Dimension. Kita bikin gedenya 16. Dan yang ini 68. Oh iya, ini juga diklik ya kayak tadi biar sama pakai kontrol. Jadi sama. Habis itu kita pergi ke extruded cut buat motongnya. Kita pencet, dia akan keluar kayak gini. Ini sudah 8 ya, bener. Ini dipilih truk all aja. Kalau sudah dicentang. Nah, nanti akan keluar kayak gini, jadi bolong. Oke, kalau sudah kayak gini, sekarang tinggal ke ini, namanya linear pattern. Tunggu dulu. Sebelum ke sini, bikin dulu lagi. Bikin center line dari sini ke kiri, horizontal ya. Nah, ini biar lurus, kalian klik. Kalian klik. Make horizontal, klik kanan ya. Nah, ini udah lurus. Habis itu baru kalian ke fitur. Oh ya, exit sketch dulu ya. Lalu ke linear pattern. Nah, ini yang directionnya kalian pencet ini garisnya. Lalu yang fitur and face kalian jangan centang, yang dicentang yang bodisnya kalian pencet ini bendanya. Nah, jadi kan ini kan command pattern nih. Terus kalian ubah ini jadi 120. Nah, kita bikin 2 aja. Teksnya bebas ya, kiri aja apa-apa. Nah, udah jadi kayak gini. Terus tinggal bikin ujung satunya. Kita pergi ke top lane. Nah, habis ke top lane,
Kita ke reference geometry, lalu pilih plan. Kalau sudah gini, kita ubah ini menjadi 171. Lalu flip offsetnya dicentang. Nah, jadi di bawah ini. Kalau sudah dicentang, lalu digedein. Nah, kayak gini. Kita pindah viewnya. Nah, jadinya kayak gini ya. Ini jadi gede. Sini cukup. Habis itu kita bikin garis nih. Kita bikin garis. Dari sini ke sini. Nah, kalau udah kita bikin satu lagi. Dari tengah ke atas. Nggak usah tinggi-tinggi ya. Segini aja cukup. Udah. Habis itu kita pilih ini, bikin poligon. Kayak sepeda aja. Kita pilih parameternya 3. Terus kita bikin. Nah, begini ya. Kita centang. Terus jangan lupa buat ini kalian pencet satu-satu garisnya, diubah menjadi ada tulisan optionnya for construction. Nah, kalau udah kayak gini, kita ke Smart Dimension. Nah, kita bikin lebarnya 105. Dimension. Kita ke Smart Dimension lagi. Tunggu, mending diulang aja.
Yes. Ini juga hapus. Oke, kita ulang dari bikin centerline. Sini. Terus bikin tadi kayak tadi. Ini baru lurus. Nah, kalau udah kayak tadi ya, sama persis. Pin for construction. Lalu setelah ini smart dimension dari sini ke sini kita bikin 105. Nah, udah. Ini sudah. Terus bikin ini ke sini. Itu seratus 20. Oke. Next, bikin lingkaran. Dari sini 1, 2, 1, 2, 1 lagi, 2. Itu kita ke smart dimension. Kita bikin yang lingkaran luarnya. Sebentar. Sebelum itu pencet dulu pakai kontrol 1, 2, 3, make equal biar sama. Terus lagi 1, 2, 3, make equal. Nah, udah. Tunggu. Kok gini sih? Ini 1, 2, 3. Nah, ini udah. Lalu selanjutnya kita ke smart dimension. Yang gede itu 30. Yang kecil 16. Di situ kita bikin garis, kita hubungin. Lalu dari sini dan satu lagi. Dari sini ke sini. Oke. Sudah. Lalu kita bikin lingkaran satu lagi, tinggalan ya, di tengah. Ini besarnya adalah 68. Oke. Sudah. Lalu kita ke fitur. Lalu extrude boss. Lalu pencet ini, dan ini. Setelah itu kita ini udah 8 ya, bener 8. Kita centang. Nah, hasilnya seperti ini, guys. Lalu selanjutnya kita akan bikin ini apa namanya? Pipanya. Pipa knalpot.
Oke, jadi yang pertama kita akan sketch. Kita bikin lingkaran. Di sketch maksud saya. Sorry. Akan bikin gini. Dulu. Sepertinya ada kesalahan. Kita bikin lingkaran. Ya, terus oke, kita pindah ke exit sketch. Kita ke 3D sketch. Tunggu dulu. Ada kesalahan lagi. Nah, udah. Terus ke 3D sketch. Bikin garis. Kita pencet tab biar bisa ke depan. Nah, udah kayak gini. Kita keluar. Terus kita ke bawah. Kita lakuin hal yang sama. Nih. Kan bikinnya ke atas nih, di tab aja. Nah, udah kayak gini. Kita hilangkan. Terus kita sambungin dari sini ke sini. Oke. Setelah itu jangan lupa kita atur dulu smart dimension. Oke, ini kita atur ini 112 dan yang ini 50. Nah, kita ke ini dulu, sketch village, biar tidak melengkung. Kita ganti ke 60. Kita centang, dan satunya juga kita ganti ke 80. Kita centang. Nah, setelah ini kita akan bikin pipanya. Caranya gimana? Ke swipe boss.
Nah, ini yang atas, kalian pencet yang ini. Ini yang bawah pencet ini. Tunggu, salah. Ini ada kesalahan, sebentar. Iya, ternyata tadi ada kesalahan di pas bikin lingkarannya ya. Harusnya kayak gini. Nah, gini baru benar. Smart mention. Kita bikin 70. Nah, habis ini baru kita exit sketch. Baru ke 3D sketch. Kita pencet line. Nah, ini kita pilih. Nah, kalau udah pilih yang satunya. Tab. Kita pencet lagi. Kalau sudah, kita smart dimension. Yang bawahnya aja. Ini kita bikin 112. Dan yang ini 50. Lalu kita ke sketch village, pencet titiknya, lalu kita ganti ke 60 dan satunya juga ini silang dulu, dan ini ganti ke 80. Nah, kalau udah tinggal bikin pipanya kayak tadi. Kita ke swipe boss. Nah, ini baru bisa pencet yang ini. Nah, ini. Nah, kalau udah begini tinggal dicentang. Nah, sudah jadi. Terus tinggal satunya. Satunya juga sama cara bikinnya. Sama ke sketch. Terus 3D sketch. Bikin lingkaran dulu. Sambungin kayak tadi. Sama ya 50. Ininya 112. Udah centang.
terus kita sketch bullet lagi. Ini 60 dan ini 80. Oke, kalau udah kita swap lagi sama. Nah, centang. Nah, gini ya guys hasilnya. Sudah jadi. Kalau mau bikin 4 juga bisa. Ntar tinggal di mirror aja. Terus habis ini kita bikin lubang ya biar apa bisa bisa jalan. Caranya pertama kita ke fitur, terus kita ke cell. Nah ini diganti satu aja cukup. Satu pak satu. Nah ini pencet satu, dua, dan tiga. Oke, centang. Nah, udah kayak gini. Tinggal di apa namanya? Di alus-alusin aja. Biar enggak bikin tangan belaret. Kita pakai yang namanya fillet. Nah, yang ini. Terus tinggal pilih deh mau di fillet yang mana. Satu. Terus ini dua, karena ini las-lasan ya. Ini tiga, empat. Udah paling gitu ya. Nah, paling kayak gini. Oke guys, ini dia hasilnya. Ini untuk 2 silinder ya. Kalau mau 4 silinder bisa ditambah, nanti tinggal di mirror. Oke, sekian dari gua. Thank you. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Oke. Bye.